Ole, ron lut zel ula ai zanina hian South Pailing Khodai mun sang ti to mayang request sa tam em awangin ka han kal le amaro chu hei zanin hi kalai ta thalo tlat maya kalai man thin puzo muana ta tlangwa zo muana kha lo mu hil to ka kai tho thei tat lo maya zanin chu playa ka lo lam lok bok si lova chuwang chon kalai thi du thu sam lo viu maya hei kong puya hianin zanin chu reilu tuk lo kan ti mai don ani ti chuan in bo sai na thazok nen naktuk zan lama te mo rem chan lo le nak tip zana te po hemi kong chak lam huana te po khanin kan han kal le tura ngai tai la zanin chu hemi kong pui vela hian kan ti ve don ani a mun kha kan thla ka achan chu helai kong puya hian thil mak tak mai kha an tong le nual maya hemi kong pui chak lok hi hemi kong pui chak hi khimi chaklam panga khianin huan kha oma ta khan khami huana khanin pumoya te ho khan thil mak tak tak khan tonga ti chuan tlangwal hriata kha nimin pi aloka thil rap thak tak maya tonga ain hlat lo khop maya hemi kong pui hian ti chuan hei kan kal zelanga somi hemi kong pui hianin zo tuya po tuna kom na hi chu Phaileng atanga kem chan ve lek pala nia ala lo khop maya huan omna kha ti chuan khami huan zone kong puya hianin Karl tun in rin ni le ni lai tho tran ni nga ni ya khanin zo tui lampang ming chu soilo mai la kha khanin mi pa pakhat kha ti mai la scooty in Phaileng a ron kala lai deuh to khanin kholam panin an veng lampan khanin a in khal chuaka ti chuan hemi kong puya hian huan tham ram to ma karon live to na mun khami zone tha tak mai khanin mi hring dum veka in thuam ke po nei lo ka tiang kha kong chaka lo ding reng kha muwa chu reilo te a khanin atok do na moti lai khanin kong a hanaron suk thado na motia ma se atlan reng lai khanin ava pan nai kha bo ngal dei me hei kong koi po mang lawa he tiang ang entenan hei helai hi kong koi ni ta